Ուխանիլա յասը մաղջու կանամ այն սիրոչ ակուլ, նանա չին կաշոն աչ եկուլ, բոյ արեն ու կուտ չամվ է, չիրաչ եկուլ նախինի պերոչոգա։ Հունամ ռիկի ռիբակուն, յարե տախինու տիխողրիաչ եկուլ ռիչինու դորի չուղոչ ռիապիլ։ Yaren o yar juare tal chawe, o yaren o kuchawe, chiri ach ekul rajen ni pero choka, choka, tajen ratamag achi elno buen, winrir virus. Eko winak, chimaye ya buktak tak niki kusak ni vacuna, yare us choka. Ni vacuna rajena no buen rusamag, chokari ach ekul rajena no konro choka, di chinutori chiro uch di virus. Mano junamta. Kachekur mahunamta nuna takn katihoh tichin utori chuwach hunyam il. Kachinel chin katamah chiriach ekul hanina tahinisamah richin ratamah hachikenuban richin nukamisah ribirus richini COVID-19. Chuka tahinuk onro choka richin mayayawukta winawil.